Сайыны эргиччи туһалаахтык атаарыы. Быйыл республика үрдүнэн 8 тыһыынча оҕо сайыҥҥы сынньалаҥын быыһыгар үлэлиэҕэ. Манна барыта республика бюджетыттан 14 миллион солкуобай тыырылынна. Сиһилии кэлэр сюжекка. Лоп курдук 9 чаастан Майя Савинаҕа үлэ чааһа саҕаланар. Кыыс водоканалга дуогабарынан киирбитэ балтараа ый буолла. Майя бухгалтер көмөлөһөөччүтүнэн үлэлиир. Онон кини эбээһинэһэ докумуону толоруу, бэрийии, чуолкайдык толоруу. Водоканал хайдах үлэлиирин дары хин өйдөөтүм тугун схематын игин бу отделга үлэлээммин. Уопсайынан Дьокуускайдааҕы дьарыктаах буолуу киинин кытта 64 тэрилтэ сөбүлэҥ түһэрсэн турар. Онон бүгүҥҥэ киин куорат 305 үөрэнээччитэ сайыҥҥы сынньалаҥын эргиччи туһалаахтык атаарар. Ол курдук курьерынан үлэлииллэр, лааҕырдарга помощники вожатых үлэлииллэр, канцелярияҕа үчүгэйдик оҕолору ылаллар, уонна архивка. Үүнэр көлүөнэни быстах үлэнэн хааччыйыыга быйылгы сылга республика үбүлээһиниттэн 14 мөлүйүөн ананан турар. Үөрэх дьыла түмүктэниэҕиттэн 4 тыһыынча кэриҥэ оҕо ким олорор түөлбэтин ыраастаан хомуйан, сорох быһа тэрилтэҕэ киирэн хамнас аахсар. Хас биирдии үлэлээбит оҕолорго бюджеттан көрүллүбүт харчыттан 2 тыһыынча солкуобай төлөнөр. Ону таһынан үлэлэтэр тэрилтэлэрэ эбии хамнас төлүүллэр. Нормативы толору үлэлээбит оҕолорго хамнастара 12 тыһыынчаттан кыра буолуохтаах диэн. Бэлиэтээн эттэххэ, биир сүрүн хайысха социальнай өттүнэн уустук балаһыанньалаах дьиэ кэргэттэр итиэннэ элбэх оҕолоох ыаллар ыччаттарыгар ууруллар. Уус Алданнааҕы сокуоннай саастарын ситэ илик оҕолору реабилитациялыыр киин биэс кэрчиккэ арааран лааҕыры үлэлэтэр. Манна сүүсчэкэ оҕо сылдьар. Үҥкүүлүүргэ, ыллыырга, үлэлииргэ, кыбыстыбакка саҥарарга үөрэнэбит. Күөх сайын кэрэ кэмин таах халтайга аһарбакка, ити курдук оҕолор үлэҕэ буһан-хатан күүс-уох, сатабыл иҥэринэллэр. Быйылгы сылга 8 тыһыынча оҕо сынньалаҥы үлэни кытта дьүөрэлиэҕэ. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.